Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Durante conferencia di prensa cu Prome Minister Evelyn Wever-Croes a comenta un tiki mas tocante preocupacionnan cu Fundacion OPA tin tocante cuido, finanzas, impuesto y pensioen. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a indica cu a asigna un comision pa por traha riba diferente puntonan di OPA, como tambe el a agrega cu den e ultimo añanan a purba di aumenta e pensioen di behes. E mandatario ta elabora mas. Nos ta recibi varios correspondencia di OPA y tur nos ta contesta. E ultimo nan a manda un carta basta elabora, cu puntonan valido den dje, caminda cu nan ta expresa nan preocupacion riba diferente area. Cuido, finanzas, pensioen, impuesto. Y esey awor nos a traha un comision di diferente disciplina pa atende cu e peticion akinan. Dus nos mester input di DIMP, nos mester input di SVB, nos mester input di parti cuido, esey ta cay parcialmente un parti grandi pa minister Arends, cu ta encarga cu adultonan mayor, y minister Dangui Oduber, cu ta pa e tema di salud mes di nos grandinan. Pues e carta aki awor akinan ta den tratamento, nos ta preparando un comision pa nos bay atende cu OPA e diferente puntonan. Y splica tambe kico tur nos a bin ta haciendo. Pues desde cu nos a drenta den gobierno, un punto principal, hopi importante ta nos grandinan. Ami mes ta bin di area di belasting, anto mi ta mira con e peso di belasting ta afecta nan. Y mi a lucha hopi duro pa nos alivia e peso. Mi no a logra pa loke nos a bisa kita completamente e belasting riba e pensioen di behes. Mas awor nos a studia materia miho, mi tin cu bisa, mi no ta kier nos tin cu elimina completamente, pasobra hende cu tin tres pensioen, e por paga su belasting trankil. Esun cu tin dos pensioen, e ta dal duro, esun cu tin un pensioen sigur, y awor cu nos ta trahando riba e cambio di ley un biaha mas pa por acomoda y baha e peso di impuesto un poco mas. E pensioen di behes tambe nos ta aumentando e poco poco pasobra cu bo tin cu haci di forma responsabel. Un por hisa mucho lihe, esey SVB a caba di un rapport di riba dje, e ta kibra fondo. Y un cos cu nos no kier pa fondo kibra. Ni pa esnan cu awor ta hayando pensioen, ni pa esnan cu ta pagando prima y mañan kier haya pensioen. Pues einan nos tin cu busca un balance, pero nos a hisa e pensioen di behes, te awor aki na casi 5%, y nos ta sigui. Nos ta preparando pa e siguiente aumento otro aña trobe. Pa loke ta trata e cuido mes, Minister Arends tin plan elabora, el a caba di haya un suma basta cuantioso aloca riba presupuesto tambe, y ohala cu berdad por logra e plan cu nan ta elaborando den e sector aki. Si bo ta haya un pensioen, bo ta paga belasting riba dje, pues ora cu bo ta traha y bo paga prima, trek af. Anto belasting ta un sistema di balance. Kemen pa bo bisa cu mi no ta cobra mas riba pensioen, eigenlijk bo tin cu stop e deduccion tambe ora bo ta trahando. Nos a ya caba percura cu esunnan cu ta haya solamente e pensioen di behes di SVB no ta paga belasting mas. Dus nan ta completamente exonera si esey ta nan unico entrada. Awor akinan e belastingvrije voet ta na 30 mil florin, kemen un pensionado cu tin pensioen di behes di SVB cu ta pico mil florin. Y e tin mas pensioen of mas entrada, te na 30 mil tampoco ta paga belasting. Bo ta cuminsa paga belasting 30 mil bay ariba. E problema ta sinta na esnan cu tin un pensioen cu nan doño trabou a cu nan a bouw op durante cu nan ta traha hunto cu nan doño trabou. Por ehempel, un pensionado di gobierno. APFA ta un pensioen, APFA ta paga un pensioen cu si bo añadi esey cu e pensioen di behes cu nan ta haya di SVB, cu bo ta bay haya, well, awor cu nan tin franchise, pero si bo tin e pensioen di APFA, bo bay ta cay, por cay riba 30 mil. Anto awor nan por haya nan cu acumulacion, anto esey por pone cu nan tin bay paga extra belasting. Dus esey ta un cos cu nos kier bay hisa e 30 mil aun mas pa pensionado, pa asina duna nan un, loke nos ta yama na Hulandes belastingvrije voet, cu ta un suma cu bo no ta paga belasting riba dje. E otro tema cu bo a menciona, ta cu si nan tin debenan anterior, por ehempel, nan a traha, anto awor nan ta e cobransa, anto awor nan a pensioen, kemen no tin un manera eigenlijk pa paga facilmente. Einan ya caba Departamento di Impuesto ta aplica un maneho hopi mas flexibel pa pensionado, pa nan tin mas tempo pa paga, y nos ta probando hunto cu nan tambe pa flexibilisa, humanisa esaki un poco mas. Señora Peters, ta, Luan Gomez Peters, ta trahando riba esaki, e ta splica nos tambe con bia pensionadonan cu bini un caso asina, dus ban pone bo a traha bo añanan, ban pone taxista, bo a core taxi, bo ta tin un entrada, bo mester paga belasting, bo no haya bo cobransanan cada aña, e aña cu bo paga pensioen, anto bo yega cas, unico pensioen cu bo tin ta pensioen di SVB, pasobra nan no a bouw op un otro pensioen, anto bo a haya 5 aña cobransa. Con e ora. Anto, den casonan ey, nan ta mas flexibel, nan ta tene cuenta si tin un pensioen di biehes so, si bo no tin propiedad, cu cosnan ey nan ta hopi, hopi mas flexibel. Den un entrevista cu presidente di Parlamento di Aruba, Edgar Vrolijk, a toca topico di un carta cu a ser entrega na prome minister, pero tambe Parlamento di Aruba. Aki ta trata di carta di OPA cu ta bringando pa nan miembronan, esta e adultonan mayor cu ta ricibiendo pensioen. E preocupacion ta relaciona cu e costo di bida y cu pensioen di adultonan mayor aki no ta suficiente. Señor Edgar Vrolijk a comparti lo siguiente ariba e topico aki. E asina cu ora cu un carta drenta, den caso cu na inderdaad OPA a manda carta, den esey nos ta conforme procedura, mi ta boek in, esey ta bay pa tur parlamentario. Esey kiermen OPA no mester ni manda pa parlamentario, cu den dan tur ta hayele, e ora ey ta bay tambe e presidente di comision tambe ta. Dus e ta keda e ora na presidente di comision, cu ta encarga cu ouderenzaken, pa atende cu e topiconan aki. Kiermen e hopi di carta ne hopi biaba ta wanda un algemene brief si, e no ta pidi precisamente tin bia un peticion bisa na dirigi na e comision. So aki ta pasa ami como presidente no por yama reunion cu gremionan apart gewoon openbaar, esey tin bay via comision. Kiermen, den dado caso mi ta bay follow up si cu carta y sigur cu presidente cu ta encarga cu comision di ouderenzaken, kico por hasi pa atende cu OPA akinan. Ta berdad, ta un topico real, y no ta conta solamente pa pensionado, pa tur na Aruba, e costo di bida sigur a afecta nos despues di un pandemia grandi y el a afecta mundo completo tambe. No ta Aruba so, y pio Aruba ta un pais cu ta importa tur cos, ta uno cu nos matematicamente lo ta un cu lo un sla maduro. Nos a purba minimalisa esaki, door di duna back, tambe door di baha cierto porcentahe na riba cierto producto di importacion, pa asina por minimalisa e proceso aki, pero ta keda halto. Ora cu bay Hulanda, America tambe, bo ta keda asombra ora bo con halto prijs ta y bo ta bisa cu nos ta bringa pa duna back y ta keda un prioridad. Y mi ta kere un punto real y lo mi feel bay back na e comision cu ta encarga cu ouderenzaken pa duna mas atencion esaki. E presupuesto 2025 di Aruba a wordo entrega na Parlamento di Aruba, pues pa 3 aña consecutivo, e presupuesto a wordo entrega na tempo. Den un entrevista cu e presidente di Parlamento di Aruba, Edgar Vrolijk, nos di Telenoticia a puntra señor Vrolijk kico di e presupuesto a hala atencion. E presidente di Parlamento ta menciona cu por mira cu tin mas espacio pa inversion y por mira un deduccion grandi di debe. Reunion tin bia bo ta purba pa e ta keda demanda manda bisa a bo ta schedule in, pero e ta keda demanda di parlamento, di parlamentario cu nan ta cune, pero manera bisa caba e mi ta contento cu ta na ora, esey ta hopi importante, di 3 aña sigui cu ta na ora, y ya 25 di september ta dia di entrega e preguntanan, ya nan nos ta leg vast verslag, ta calcula pa 27 di september ya gobierno tin, e tin suficiente tempo, mi ta duna un luna a 5 siman pa contesta, so mi tin pensa cu ya e di 2 siman di november cu tratamento di esaki. E supletorio tambe comprende na caminda caba bayendo pa Raad van Advies, kiermen tur cos ta in place, so mi por cuminsa trata, dado caso ta para atende cu supletorio y caba cu esey y bin back riba begroting. Kiermen intencion ta pa november nos tin esey full termina y tambe di e Hoog College van Staten. Esey kiermen pa ora cu habri december no tin nada mas atrasa, presupuesto ta cla y tur hende sa unda pa bay. Dus esey ta intencion pa keda cla hopi tempran aki. Interesante ta cu e ta cumpli cu normanan cu tin stipula den LAFT. Interesante ta cu tin mas inversion, 20 miyon, bira 33 miyon. Banda 6 nos a consigui un reduccion di 6 miyon, pa locual cu nos debe nan, cu ta hasi cu nos en bes di yega te 2031 pa 70%, ya nos a yega 6 aña prome, kiermen y naturalmente bo ta wak back tambe den presupuesto cu por inversion, entre otro, duna reparatietoeslag, den dado caso bo ta duna ambtenaren back na 5.7 na indexering, kiermen e ta logica ora cu bo por reduci bo debe, baha bo gasto y bo por duna back na comunidad. Esey ta e intencion, pa manera ta bisa locual nos a papia awor crea alivio tambe pa e comunidad. Dus esey ta e parti mas interesante y sigur proyectonan cu mester bin, entre otro, anuncio di pa e proyecto bunita, entre otro San Nicolas, embeyecimento di Rogers Beach, Baby Beach, expansion di dje y naturalmente nos ta sigui amplia riba mehoracion di infrastructura na Aruba. Na conferencia di prensa dialuna tras di lomba, pregunta bin dilanti tocante fondonan cu gobierno tin aloca pa area social aki na Aruba. Minister Rocco Tjon ta indica cu sigur tin esfuerso positivo pa e desaroyo social y esaki por mira bek den tur proyectonan cu a tuma luga caba. Ademas, e presupuesto ta indica un cantidad di fondo aloca special pa organisacion cu ta yuda cu e desaroyo di Aruba su tereno social. Siman pasa, un siman importante pa pa loke ta trata salud mental y adiccion, dus con pais Aruba ta atende cu esaki. Mi ta kere un tematica sumamente importante pasobra bo di berdad bo ta impacta bida di individuonan, di famianan, pero tambe di nos comunidad en general ora bo atende cu e tematica aki. E ta hopi importante pa splica, na prome luga, na november di 2021 nos a firma cu PAO e roadmap, dus un plan a largo plazo con nos ta bay atende cu e parti di salud mental y adiccion, y na december 2021 nos a firma un samenwerkingsovereenkomst caminda nos a percura pa tur departamento cu tin un rol pa atende cu e tematica aki traha hunto. Pasobra ora ta trata salud mental y adiccion, e no ta algo cu ta cay solamente bou di e sector medico. E no ta cay solamente bou di e sector social, bou di e sector di enseñansa. E ta hopi importante pa nos tin un palabracion caminda tur e diferente sectornan aki ta bin hunto y di e forma ey nos ta atende cu e tematica aki. Dus esey a sosode. Si bo wak tambe y haci un analisis un rato di finanzas cu ta wordo aloca pa atende cu e tematica aki, nos ta wak un aumento enorme for di 2021, 2022, 2023, 2024 y mi por anuncia caba, siman pasa Minister Xiomara Maduro a entrega presupuesto, den presupuesto 2025 tin un aumento significante atrobe pa tur departamento cu ta atende cu e tematica aki. P'esey den presupuesto aki, specificamente nos a haci un escogencia pa sostene seis fundacion cu tin un rol hopi importante den mitiga esaki cu extra fondo. Y mi ta papia e ora di Fundacion pa Nos Comunidad, nan ta bay haya un aumento di alrededor di 400% riba nan presupuesto. Esaki a wordo comunica na nan tambe, dus e ora bo ta atende cu e parti di problemanan social. Fundacion contra Violencia Relacional, pa prome biaha tambe ta bay haya exactamente loke nan a pidi. Nos papia di un aumento di casi un miyon florin pa nan. Y obviamente bo ta yuda esnan cu tin mester di esaki, dus nos hende muhernan vulnerabel den nos comunidad cu ta, ja, sufri violencia domestico, violencia relacional. FADA, cu tin un rol hopi importante den prevencion, ta bay haya un aumento di casi 600.000 florin. Stichting Hunto ta bay haya un aumento significante. Famia Plania, cu tambe a cambia nan business model, pasobra hopi bia nos ta kere nan ta solamente haciendo seksuele voorlichting manera nan ta bisa, pero no, nan tambe ta atende hopi den fortifica nos hobennan, duna nan mas herment pa nan por ta mas resiliente. Y di e forma ey nos ta atende cu tur e diferente partinan aki. E ultimo fundacion ta Fundacion Respetami, cu tambe ta bay haya un aumento enorme. Dus di e forma ey un rato, djis pa splica con e maneho ta hinca den otro, cuanto atencion e ta haya, cuanto atencion e lo sigui haya, y cu no ta solamente wordo atendi cune di e parti medico, pero di tur e diferente invalshoekennan nos ta duna e tematica aki atencion. Den un entrevista cu parlamentario Alvin Molina, ta elabora riba e situacion actual di taxistanan y Minister Ursell Arends. E parlamentario ta expresa su opinion tocante esaki. E topico cu ta bin dilanti ta integridad. Saliendo for di parlamento, m'a haci un interview over di mi punto di bista riba esey. Anto ja, pa esnan cu a scucha, volg e entrevista ey, mi ta kere mi ta hopi duidelijk den e entrevista kico mi opinion ta pa cu integridad. E ta algo sumamente importante, e ta un prioridad, e ta algo cu mester tene cuenta cu den cualkier cos den bida, vooral den maneho di gobernacion, pero locual m'a splica ta e meta primordial di un gobierno, di un ministerio, di un departamento di gobierno, mester ta e servicio cu ta wordo duna na pueblo. Anto, e servicio mester ta basa riba e circunstancianan basico cu tur hende aki na Aruba mester di dje pa por biba un bida agradabel, humano. Anto, esey ta, por ehempel, pa bo tin un trabou, pa bo tin pan riba mesa, pa bo tin un dak riba bo cabes, pa bo tin voorzieningen pa cu salubridad, cu bo yiunan por bay scol. Esey ta cosnan basico cu bo mester duna servicio na dje. Anto, esey ta e unico cos cu m'a bisa. Dus, locual mester ta central, ta e ciudadano di Aruba. E ser humano mester ta central. Y tur otro cos mester ta na servicio di e ser humano ey. Dus ora nos papia, por ehempel, over di turismo. E ta un prioridad. Hopi importante, nos economia ta depende di dje, miles di hende ta depende di dje pa un situacion financiero di cas, pero turismo ta un herment. pa por duna un servisio na pueblo. E ta un hèrmènt pa kaha di pueblo por wòrdu ampliá pa duna un servisio na pueblo. Dus ku otro palabra tur kos ku ta wòrdu hasí den gobièrnu mester ta den servisio di pueblo, di e ser humano. Anto esei ta konta pa integridat tambe. Integridat no ta un meta riba su mes. E no ta esun ku ta para sentral den full e equation. No, sentral ta e servisio na e ser humano. Anto integridat ta un di e toolsnan, un tool hopi importante, un tool ku mester ta prioridat, pero e e e meta primordial ta e servisio ku ta wòrdu duna na pueblo di Aruba. E televidente ora nos bolbe a inicia cu e maneho nobo di idioma Papiamento den e aña escolar nobo. Tambe lo pone fondonan disponibel pa e viviendanan moderno pa nos adultonan mayor. Nos ta bek aki rato. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Vivienda adecuado y moderno ta fundeshi pa un tercera edad saludabel, feliz y social. Na Aruba tin un falta grandi pa vivienda asina pa adultonan mayor. Pa e motibo aki Gobierno di Aruba a acorda cu lo pone fondonan disponibel pa construccion di viviendanan moderno pa nos grandinan. Awe conhuntamente cu e team di FCCA nos a haci un recorido y a bishita diferente di e facilidadnan di FCA pa nos por wak con e viviendanan cu nan tini dedica pa adulto mayor con esakinan ta ingericht, mirando cu nos ta mira FCCA como un trendsetter den e industria akinana y con nan ta organisa e viviendanan pa adulto mayor y alaves nos a bishita tambe algun localidadnan ku dentro di poko nos lo anunsiá ku lo bira pasadia kaminda ku adulto mayornan por bini pa sosialisá, risibí vários aktividatnan pa mantené nan aktivo, pero tambe nan ta risibí un kuminda kayente i di e forma aki nan kontribuí positivamente na e bida diario di nos adultonan mayor. Mi kier hasi uso di e oportunidat aki tambe pa gradisí henter e tim di FCCA pa e tremendo kolaborashon ku nos ta risibí i nos ta spera ku esaki por sigui produsí frutanan na benefisio di henter e komunidat i sigur na e doelgroep ku nos ta trahando p'ele, kual ta e adultonan mayor. Manera ta konosí despues di evaluá resultado di informashon hasí dor di ekspertonan riba e tema di edukashon, komo tambe haya konseho basá riba rapòrt, Minister Endy Croes huntu ku Komishon di Edukashon a disidí pa apliká un maneho di idioma nobo den edukashon aki na Aruba. Aki ta trata di siña lesa y skirbi na idioma Papiamento. Pues augustus, den e aña escolar nobo, a inicia cu e maneho nobo aki. Minister Endy Croes ta amplia riba e desaroyonan te cu awor. Nos a inicia augustus e aña aki pa prome biaha cu tur e materialnan cu nos a desaroya. Nos a profesionalisa tur e docentenan di eerste klas. Mi a bay siman pasa, Leo, como cuater diferente scol, tanto di DPS y di SCOA. Mi a sinta den e eerste klasnan mi mes un dies minuut pa por a mira con e cambio aki ta y por a reuni cu e maestronan on the spot. Y nan tur ta hopi, hopi contento. E muchanan ta mas interactivo, nan ta comprende mihor, nan ta hopi contento cu esaki. Dus mi por bisa toch mi ta mira cu esaki lo ta bay ta un decision exitoso, anke den enseñansa bo no ta midi decision cu bo tuma awe, bo no ta midi e mañan. Manera mi ta bisa hopi hende, bo ta verf stadion na Dakota por ehempel, bo wak den 30 dia cu tur hende sa e resultado. Decision den enseñansa cu bo ta tuma awe, aki cuatro aña bo ta bo ta cuminsa midi esaki, pero Dor ke ta ta eksitoso na tur parti mundu, mi ta kere na Aruba lo no ta bai ta diferente. I pa mi terminá ku e parti aki, pa kasualidat awe mainta ocho or mi ta na JFK Center unda ku nos a kumsa ku e tweede klasnan. Tur e dosentenan di ful Aruba di tweede klas awe a kumsa ku nan workshopnan, meskos nos a hasi ku esun di eerste klas aña pasá. Esaki lo sigui te ku mei, e tin un schedule te ku mei otro aña. Unda tur ta bai haya e material, desaroyá material, wòrdu pasa den e proseso di profeshonalisashon i esaki a ranka sali awe ku un sala kompletamente yen, tur hende ku hopi entusiasmo preparando kaba pa ougùstùs 2025 pa ora e muchanan ki bai tweede klas. Den un solo palabra, hopi bon. I en konekshon ku e proyekto di EduTech, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bishitá resientemente Kolegio Felipe B. Tromp pa asina por atmirá e steam room ku ya kaba ta den uso ku tur e ekiponan. Aki na Colegio Felipe B. Tromp nos a mira e steam room ya caba den uso full cu tur su equiponan. Parti di nan tabata den e proyecto di EduTech di Futura y otro parti ta trabao hopi duro cu e cabesante y maestronan, henter equipo di e scol mes a traha. Pa logra. Y mester bisa cu e ta hopi impresionante, nos a weta klas dos hayando les eydennan tambe, cu e diferente aspectonan di ciencia, di tecnologia, tawata tin arte, e tur cos combina, e muchanan ta sumamente entusiasma y di kinanan un pabien, pero especialmente un danki na henter e staf di cabesante, maestronan di Colegio Felipe P. Tromp pa kere den inovacion den enseñansa. Nan mes a prepara nan mes a traves di e proyectonan di Erasmus pa awor aki nan cu e steam room ta completamente cla nan por laga ta funcional mesora pa tur e alumnonan y e alegria riba e cara di e alumnonan ta hopi grandi. Un pabien y danki pa tur loke bosonan ta haci pa nos muchanan aki. Den un konferensia di prensa, parlamentario Marco Berlis ta toka e tópiko di e trabounan ku DOW ta hasiendo pa ku basha asfalt riba kareteranan di Aruba. Despues di algun aña ku a trese petishon pa e kaminda di Tanki Leendert, finalmente a kuminsá ku e trabounan algun dia pasá. Parlamentario Marco Berlis ta elaborá riba e tópiko aki komo tambe trese un punto di bista dilanti pa ku un kaya ku ainda ta wardando pa asfaltá e kaminda. Mi tin ku bisa si ku pa tres aña largu mi a trese e petishon aki dilanti den diferente reunionnan públiko, mirando estado di e karetera, ta tin hopi lucha pa pone riba schedule, pero finalmente e aña aki a kuminsá e ora ei ku e trabounan i mi ta sigur ku e ta un karetera hopi transitá, ke men hopi usá i mi ta sigur tambe ku e bario i tur e hendenan ta hopi kontentu ku esaki ta sosodé. Sinembargo mi tin ku bisa si. Ku mi ta luchando, mi kier a trese e punto akinan adilanti, pasobra tin biaha komo parlamentario tin kosnan ku e ta difísil pa komprondé ora mi wak na Tankilanda 155 por ehèmpel, e kayanan bai ariba, nan ta e kas einan ta e famia ta biba den e kas ei komo 65 aña, 60 aña mas o ménos, anto E problema ta ku ainda nan no tin asfalt. Ma purba investigá kiko eigenlijk ta e rasonnan pakiko e kaminda no haña asfalt, miéntras ku tin yen proyektonan di kas ku a bin dilanti a wòrdu establesí, tur tin asfalt, tur hende tin asfalt e banda, kasi tur hende anto, pero einanan na e kas ei ku e otro kasnan ku tin hopi tempu einanan e asfalt no ta wòrdu butá. Si ta mi ta bringando ainda, mi ta bogando pa esei. Esaki por sosodé mas lihé ku ta posibel, mirando ku sigur ku tur e kalor ku awa no yobe, ku tur e stòf Bo tin hende grandi biba den e kasnan aki i ta wòrdu perhudiká grandemente dor di e situashon aktual. E presidente di direktiva di Club Boneriano, Boneriano señor Gregory Goedgedrag ta di bishita awe na Telaruba pa kompartí ku nos un evento ku ta bai tuma lugar den kuadro di Dia Nashonal di Boneiru. Manera ta konosí, dia seis di sèptèmber ta e Dia Nashonal di Hermana Isla Boneiru i aki na Aruba lo ta tumando lugar un evento pa selebrá e dia na sentro di bario Brasil. Señor Gregory Goedgedrag ta kompartí e detayenan i ta invitá pueblo di Aruba pa presentá i asina tambe yuda rekaudá fondo pa restorá e edifisio di Club Boneriano. Djabièrnè ku ta bini ta seis di sèptèmber ta e Dia Nashonal di Boneiru. Nos kier selebr'é na Aruba e komunidat boneriano, pero dor ku ta djabièrnè nos a disidí di pon'é riba un djadumingu, dia ocho. Anto e ora ei nos ta bai tin e selebrashon di Dia di Boneiru na Aruba, dia ocho. Mi kier hasi un invitashon na henter pueblo di Aruba, e komunidat boneriano, tur hende ku stima Boneiru, pa boso bini djadumingu aki ocho di sèptèmber, dies ora i meinta nos ta kuminsá ku misa na Santa Teresita na parokia di San Nicolas. Diesun ora i mei nos ta topa na sentro di bario Brazil, einan tin músika, komemento, baile, henter un show, wega. Anto esaki lo dura te ku shete ora i mei di anochi. Anto pa banda di seis ora i mei asina aki, nos ta kuminsá ku e simadan. Anto e ora e gruponan tur lo toka, anto e ora nos ta invitá kada un di boso bini, pasobra e florin ku bo trese ta kooperá i yuda nos pa nos por build up nos Club Boneriano bèk manera ku e tabata ántes. Anto e ora ei e grandinan por disfrutá di dje I e yòngnan, e hóbennan, lo siña konosé e Club Boneriano bèk. Mas aki rato televidente, Respaldo tin un loga nobo komo tambe un aspirashon pa binti binti, binti trinta. Tambe luna di sèptèmber ta pone atenshon riba seguridat di baby. Un djis den nos segmento di salud, nos ta bèk mesora. Mai, dal gas control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, ma biscoit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi pinche kabes. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Resientemente Respaldo su direktora Caroline Hart a duna un presentashon na e stakeholders di e Aspirashon binti trinta di Respaldo i alabes a revelá e logo nobo ku tin un símbolo poderoso ku visualmente ta duna bida na e meta prinsipal, e vishon i e balornan básiko di e organisashon. Kada elemento den e logo a ser diseñá pa reflehá e kompromiso na kuido di salud mental i e meta pa un Aruba ku ta mentalmente mas sano. Logo nobo manera ku boso por a wak ta e man ku ta tene e celebro. Basicamente palabra respaldo esei ta mustra esei tambe bo nos ta respalda bo salud mental y ya e celebro ta duidelijk riba esei ta loke nos ta traha esei ta nos core business y tambe si bo wak e e rondjenan ku ta e puntonan ku ta konekta otro basicamente ta e strepinan ku ta subraya e importancia di koperashon entre no solamente Respaldo pero tur e otro organisashonnan ku nos ta traha huntu kuné. Nos kier pa komunidat di Aruba ta konsiente ku Respaldo ta profilá su mes komo e speshalista riba e tereno di salud mental. Nos ta hasi kasonan sikiátriko tambe speshalisá i kompleho. Mester sa si ku manera ku bo sinti ku algu, un problema di salud mental a bati na bo porta, Acudi na bo dokter di cas. E dokter di cas eigenlijk ta e verwijzer principal pa Respaldo. Anto e dokter di cas lo evalua bo situacion anto e tuma e decision si e ta verwijs bo, na cua instancia e ta verwijs bo, anto si ta toca Respaldo ora nos ta nos ta tuma e verwijzing. Aspiratie binti trinta ta un plan cu no solamente ta pone e necesidad di bon servicio y bon tratamento di calidad na prome lugar, pero tambe E importancia di sostenibilidad y inclusividad den cuido di salud mental. Manera boso ta wak, bo no mester tene cuenta solamente cu e parti externo, pues duna contenido optimal na e rol cu bo tin como organisacion den su totalidad, pero hopi importante tambe pa bo por logra esaki bo mester tene cuenta cu e parti interno, dus bo organisacion. Y mi ta contento di scucha y wak con Respaldo ta bay haci esaki teniendo na cuenta cu e parti di bedrijfsvoering, e personeel, e atencion pa cu e personal y e calidad pa cual boso kier para. Nos vision binti trinta naturalmente ta caminda bo ke ta, caminda bo ke proyecta, unda bo ke yega y nos ke cana yega eynan. E ta encera hopi mas cu solamente si comunidad ta. Ta willing, ta durf di buska ayudo si of no. Nos ta traha internamente na e manera di traha di nos profeshonalnan pa nos ta mas gericht riba e kliente i su omgeving pa yud'é den su omgeving pa e tratamentonan tambe ta hopi mas efektivo i hopi mas duradero. E ta tambe kon bo ke profilá bo mes komo organisashon profeshonal, trainingnan, buska mas automatisashon internamente, buska. Mas konan pa yuda bo den bo bedrijfsvoering pa asina e servisio por ta hopi mas mihó. Mi ta hopi kontento di por anunsiá ku e luna aki nos a kuminsá yena algun vakatura ku nos tabata tin habrí pa haña mas profeshonalnan. Pasobra hopi biaha e lista di espera tabata pasobra e sikiatranan por tuma intake serka e pashènt, pero no tin un GZ-psycholoog available pa schuif door pa sigui e behandeling. Pasobra tur e GZ-psycholoognan ku nos tin ta yen kaba. E ora nos a haña awor aki un klinisch psycholoog per 1 sèptèmber. Tambe dentro di poko nos ta bai haña un GZ-psycholoog nobo, nos ta bai haña un waarnemend kind en jeugdpsychiater pa tambe renforsá nos kind en jeugdpoli. Ke men nos ta bezig ta yenando e vakaturanan pa asina poko poko pero sigur e lista di espera tambe baha. Den un entrevista cu parlamentario Misha Raymond a duna su punto di bista riba e topico hopi alarmante riba nos isla, esta suicidio y problema mental. Segun e parlamentario a pidi pa e minister encarga bin cu un plan pa disminui e cifranan di suicidio y intento di suicidio aki na Aruba. Parlamentario Misha Raymond ta amplia mas tocante e situacion aki na Aruba. Durante e añanan cu a sigui, mi a follow up diferente momento tambe riba e plan di suicidio aki. Mi ta haña contesta di e minister, unda e ta bisa si nan ta bezig ta set up, pasobra recorda cifras tambe ta hopi importante pa nos sa con e desaroyo ta tumando lugar. Dus e minister ta laga sa cu den e veilige bario's nan ta introduci, ya, un concepto di GGZ pa atende cu mental health. E ta laga sa cu e profesionalnan nan a forma un grupo cu nan ta bay atende cu e cifranan. Pero ya, nos ta na binti binti kuater anto ainda e no a presenta e plan di prevencion di suicidio den sala di parlamento y mi ta wak, nos tur ta wak cu e desaroyo ta birando pio. Nos ta tumando nota di suicidionan cu ta tumando lugar. Mucho men. Un mucha muhé di diesshete aña a tuma su bida, un mucha hòmber a kolga su mes, un mucha muhé a kòrta su mes i no por a yega hòspital pasobra no por a paga un ambulans. Esakinan ta desaroyonan no solamente alarmante, pero nos pueblo, nos hendenan ta yegando na un etapa, un fase ku nan ta kitando nan bida. Den e onderzoek di STEPS, den e enkuesta ku a hasi na binti binti tres, a mustra ku diessinko por siento di esnan ku a purba di kita nan bida den e onderzoek, den e enkuesta e hasi den aña anterior. E ta bisa ku diesun por siento di hende muhé entre diesocho pa bintinuebe aña a purba di kita nan bida. Ocho por siento di hende hòmber. Awor si bo wak e sifranan ku tin den CBS, pasobra nan a kabi publiká esaki pa binti binti kuatro, nos ta papiando ki nan di kasi un sinku shen, seis shen hende na kalke momento. 5% di nos komunidat a hasi un intento di suisidio. Nos ta papiando ki nan di miles di hende. Anto bo ta bin bisa mi nos ta dos aña despues ainda nos no tin un plan pa prevení suisidio? M'a manda diferente karta, mi último karta tabata 24 di yüli pa mi manda punt, m'a manda puntra e minister enkargá tambe, duna nos un kontesta, ki dia bo ta bin presentá e plan di prevenshon di suisidio? Mi no a haña kontesta riba dje. Esaki tambe a hiba ku 27 di ougùstùs pa entregá un karta pa yam'é den un openbare vergadering, esaki ta un reunion públiko pa bin splika kiko ta e situashon pa lokual ta e desaroyo di e plan di prevenshon di suisidio. Mi ta kere nos mester atendé ku e problemátika no solamente trese konsientisashon den pueblo, pero riba e nivel aki, riba e nivel di maneho, nos mester tuma paso pa salgardiá esnan ku ta drenta e último fase den un beeld, un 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 trastorno ku nan por tin i nan ke yega na suisidio pa duna nan un last resort, un último momento, un último lugá, un último yamada ku nan por hasi pa salba nan bida tambe. En bèrdat e minister awe ta den sala pa un otro lei. Esaki ta e lei tambe pa duna e minister bo por bisa ya un wettelijk basis, e por haña un outorisashon pa por amplia KPA, ambtenarennan ku ta traha na KPA, pa por hasi uso di e command center di e camera toezicht. Awor mi ta komprendé esaki ta hopi importante, absolutamente ku si, pero nos no mester deskartá ku mental health ta ta un desaroyo alarmante den nos komunidat, spesialmente na ki nivel e ta yegando, anto kuantu hende ta hasiendo intento di nan bida. Luna di sèptèmber a kuminsá i ta momento perfekto pa konsientisashon ora ta trata di seguridat di beibi, pa protehá nan di kualkier malesa respiratorio i muchu mas. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo kompartí mas tokante kiko tur mayor mester sa pa honra Luna di Seguridat di Beibi. Babynan ta vulnerabel. Nan kurpa ta den desaroyo i ta dependé di un adulto, i p'esei mester ta kouteloso rònt di kas. Babies, most of their shots don't start until after six months, so in that newborn period we want to make sure that we are really um, helping to keep that kind of bubble of safety around, uh, around the, the infant when their immune system is really weak. Ta importante pa tur kos na kas ta limpi. Pa hasi limpi frekuentemente por husa habon ku awa. Regularmente por husa un líkido ku ta mata mayoria di vírus i bakteria. I pa desinfektá e kas un pa dos biaha den un luna por hasi limpi ku bleach òf alkohòl. You want to make sure that you go back over it and wipe it down um, with some soap and water so that they're not accidentally injecting ingesting bleach or one of those other chemicals that you might have used to clean. Mester kontrolá rònt di kas pa kosnan elektróniko o produktonan chikito ku bebinan por hinka den nan boka. We want to make sure that we're doing the things like washing their hands after they've been out and playing and, and before they eat so they're not exposing themselves unnecessarily. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Awe den nos segmento di Mente Positivo abo sa di unda sabiduria ta bin? Belkis Meroe ta bai konta bo di unda presisamente sabiduria ta originá i kon ta e mihó manera pa usa esaki. Belkis adelante. Saludos televidente, bon bini na Mente Positivo. Awe e frase ta, Sabiduria ta bin di alma, no di konosemento. Kiko bo ta bai hasi? Imaginá bo mes ta hayando sabiduria for di bo kurason, paso for di einan sabiduria ta bin. Bisa bo mes, Mi ta sinti mi sabí. I tambe sinti e sabiduria for di bo kurason ta yena bo. Ban kuminsá honra sabiduria for di unda e ta bin, bo kurason. Y aki un rato Ministerio di Cultura tin un recap di e fin di siman dedica na folklor Den di Aruba. internacional, Israel ta confirma morto di ocho miembro di Hamas, incluyendo un lider cu a orkestra e atake di shete di october. Tur esaki y mas na caminda. Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba, djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart 2025, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.82 te cu 5.38%. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic, and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ministerio di Cultura bou encargo di Minister Xiomara Maduro a traha un edicion special di e celebracion folklorico cu a tuma lugar den fin di siman. Alabes ta manda un palabra di gradicimiento y felicitacion na Fundacion Chico Harms y henter ekipo pa un bunita parada di lanterna y parada folklor cultural en conexion cu e celebracion di Dia di Brazil 2024. televidente den nos segmento internacional, gobierno di Venezuela a libera 86 hoben, algun di nan cu ainda ta cera ta bou investigacion. Ademas, atake Rusiano cu misil a laga varios morto na Ucraina. Y Israel a anuncia e morto di ocho lider di Hamas, entre nan un lider di atake di shete di october. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Como Ahmed Fosina Nasser Muhammad Wadia, fue identificado uno de los ocho miembros de Hamas dado de baja por Israel en las últimas horas. El país hebreo acusa a Wadia de liderar uno de los ataques lanzados el 7 de octubre. Wadid invadió la comunidad de Netiv Ha'asara utilizando un parapente y tomó el mando de la masacre de civiles llevada a cabo por terroristas de Hamas en la comunidad. Este miércoles el Consejo de Seguridad de la ONU se reunirá para discutir el escalamiento de las tensiones en Cisjordania, mientras la autoridad palestina critica al primer ministro israelí Benjamin Netanyahu. Nos hemos comprometido con la solución de dos estados. Hemos pedido a Israel y a los países que convenzan y presionen a Israel para que acepte o respete las resoluciones aprobadas por el Consejo de Seguridad de las Naciones Unidas. Y por desgracia, el ministro de Israel pone nuevas condiciones a cada paso, y mientras tanto se pierden vidas en ambos lados. Netanyahu asegura que no cederá, pese a la muerte reciente en Gaza de 6 secuestrados. Después de este horrible asesinato, no puedo creer que alguien serio venga y diga, ahora hagan más concesiones. Ustedes no son serios. Jamás es serio. Y no puedo creer que el presidente Biden haya dicho eso realmente. El presidente de Estados Unidos, quien no respondió de manera inmediata a Netanyahu, la jornada anterior expresó que el líder israelí no ha hecho lo necesario para retornar a los secuestrados a casa. Entre tanto, el tercer día de jornada de vacunación contra la polio avanza satisfactoriamente en Gaza y la ONU ya reportó que se ha logrado la primera dosis de inmunización de 161.000 niños menores de 10 años. El opositor Edmundo González Urrutia fue señalado de 6 delitos, entre los que figuran usurpación de funciones, forjamiento de documento público e instigación a la desobediencia de las leyes. La Fiscalía le abrió una investigación hace un par de semanas por la publicación en Internet de actas de votación de la elección presidencial que le dan la victoria a González con más del 60% de los votos. Es una medida que su propósito es desarticular a la oposición, terminar de hacer que se desmovilice, que desista. El paradero de González Urrutia es desconocido y desde el 30 de julio no aparece en actos públicos. Su entorno alega que está resguardado. Al menos 20 dirigentes políticos de todo el país han sido arrestados después de las elecciones y forman parte de la lista de 1.400 detenciones en el último mes, documentadas por organizaciones defensoras de los derechos humanos. Este panorama ha forzado a buena parte de los líderes opositores a la clandestinidad o al exilio. Aquí hay dos opciones. O Maduro acepta una negociación y una solución, o su entorno lo negocie. Y si ninguna de esas dos cosas pasan, aquí lo que puede venir es un proceso de una explosión social y política por diferentes ámbitos, desde dentro de las instituciones del Estado hasta fuera de las instituciones del Estado, en el mundo civil y en el mundo militar. Porque el gobierno sigue indispuesto a aceptar una transición negociada. Uno ve no solo el discurso, sino las acciones, y todas las acciones lo que revelan es una disposición a seguir en el poder a como de lugar. Son los instantes inmediatos al impacto de 2 misiles balísticos rusos contra una instalación militar en la ciudad de Poltava, en el centro de Ucrania. Bomberos se afanan a rescatar a los supervivientes a uno de los ataques más mortíferos desde que comenzó la guerra. También un hospital cercano resultó impactado por los misiles, según el presidente ucraniano. Uno de los edificios del Instituto de Comunicaciones quedó parcialmente destruido. Muchos se salvaron. Más de 180 personas resultaron heridas, pero lamentablemente muchas murieron. Hasta este momento se sabe que han muerto 41 personas. Cifras que siguen aumentando con el paso de las horas. Ya bajo la luz del día, vídeos grabados por residentes mostraban la magnitud de la destrucción. Escuché un sonido, un cohete volando. Estoy un poco acostumbrado a esto. Logré esconderme. Salí corriendo al pasillo, los gatos me siguieron. Hubo dos fuertes explosiones, una tras otra. Todo salió volando de los armarios. El cereal se esparció, todo estaba hecho pedazos. El gobernador de Poltava calificó los hechos de una gran tragedia y anunció tres días de luto a partir del miércoles. También la Casa Blanca condenó el ataque y dijo que demostraba la necesidad de fortalecer urgentemente las defensas aéreas de Kiev. Fue otro horrible recordatorio de la brutalidad de Putin hacia el pueblo de Ucrania. El ataque se produjo durante la visita de dos días del presidente ruso Vladimir Putin a Mongolia. A pesar de una orden internacional en su contra por presuntos crímenes de guerra, sus anfitriones y vecinos asiáticos ignoraron la orden de arresto y Putin puso hoy rumbo de regreso a Rusia. Este es el reporte desde Washington, Carolina Valladares, de La Voz de América para Telearuba. This was the iconic symbol of the Olympics this summer. But why is it causing so much controversy? I think it's an eyesore. It's something different, but the Eiffel Tower has been there for years and years, and I don't think it needs to change. These Olympic rings could soon be a permanent fixture. I think it's okay for now, but not, not forever because it's a historical monument, you know. So for me, the towel is amazing, you know, it's so beautiful, but with the ring, look a little bit different. So I think it's not very aesthetic, no. The city of Paris owns the Eiffel Tower, and officials say the decision is up to them. This event was a massive success, probably all around the world, and it was changing Paris forever in a good way. Visually, when you will be in Paris, remember that this moment was a key in the history of Paris. So that's why we choose that symbol. For descendants of its creator, Gustave Eiffel, they don't want his legacy to become an advertising platform. So Gustave Eiffel is my great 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 grandfather. We were very happy to have the rings during the Olympic Games. It, it was a great moment, but the problem is the permanent. The, the Eiffel Tower was never meant to be a billboard for any other company or brand, no matter how prestigious it may be. If the plan does go ahead, it won't be these rings, but lighter ones designed to resist the harsh winter winds. Saskia Van Dorn, CNN, Paris. Karol G y Andrea Bocelli estrenaron este viernes una nueva versión del clásico tema del tenor, Vivo por ella. Sin previo aviso, los cantantes liberaron el tema en plataformas musicales y un videoclip en el que se puede ver a Bocelli interpretando el tema mientras toca el piano y a Karol G cantar en una habitación antigua con arena. El artista italiano expresó en una publicación en Instagram que la canción ocupa un lugar muy importante en su corazón y que ha sido un honor reimaginarla junto a la colombiana. También dijo que la voz del artista ayuda a crear una celebración de amor y música a través de diferentes generaciones de fans. Por su parte, Karol G dijo sentirse agradecida por la invitación a realizar esta nueva versión y contó que su madre lloró cuando se enteró de la colaboración y al escuchar el tema. Vivo por ella es la versión al español del tema italiano Vivo per lei y fue originalmente incluida en el álbum Romanza de Bocelli lanzado en 1996, en dúo con la cantante española Marta Sánchez. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz nochi te mañan cu Dios kier.